cael McCarthy i'n neidio fewn fyna. Ond edrych yn ergyd cas. Yr ergyd yna dod yn y funud gynta. Cael McCarthy cael Caerdydd melyn yn y funud gynta. Disney at Aaron Williams, coesad. Ddim yn cyrraedd insol. Elliot Evans, llwyddo i giro Disney fyna. Roscro yn rhoi'r pwysau ar Holmes a Byrne. Yn diwedd. A bel hir. A nawr, holl ffordd ochr draw. Mae insol yn codi'r bel dros Lang. Y bel hir gan Byrne. Wrth iddo fe fod am bwysau. Yn cael ei gasglu gan insol. Uniongyrchol ac effeithiol i Gay Connah. 10 munud o'r ail hanner wedi mynd. Harry Owen. Mae'n apelio am lawio. Mae'n apelio cryf, ond na meddwl Richard Harrington y dyfarnwr. Falle bod apelio wedi bod bach yn rhy gryf oddi ar y fainc. Christian Edwards ar Caerdydd melyn. Cosby. Cameron tria. Lledu fi at Warman. Ond oedd y bel yn fyr. Poole. Yn gyrru'r bel heibio McCarthy. McCarthy ni dynnu fel lawr. A McCarthy dyna'r ail Caerdydd melyn. Yn cael Caerdydd melyn yn y funud gynta am drosedd glir. Hwna ddim mor glir. A McCarthy yn cael cerdyn coch. Adam Roscro. Adam Roscro yn giro Byrne. Byrne yn cysgu. A Roscro ddim yn rhoi digon o bwer ar ergyd. Oedd e'n neud y gwaith caled yn ennill y bel. O le i boes. Gair o'r bel i hunan. Codydd i tuag at Mendes. Gwaith amddiffynol gwych i atal insol gael ail gol y pnawn. Leiddio am fod. Adam Roscro yn dod oddi ar y ca. A Brandon Roberts sy'n dod mlaen. Oman. Croesiad. Cosby. Yr cyfle i Price. Codi'r bel tuag at Emlyn Lewis. Harry Owen o Roberts! Yr eilydd yn y munud ychwanegol i ennill pwynt i ymyfyrwyr Brandon Roberts. Gol gyntaf fe i Met Caerdydd.